Allô. Azo mazi. Asa la inataonao sary tsy ako numéro ty. Ino mara sangalanao penla kamany? Tsy avy mifagnaranga edy raha tianao edy. Tsy avy mifagnaranga raha ataonao. Mbola nakala ty fanatin'ny 5 mois ty mbola tsy azo. Signature fa ty e, signature fa ty e. Fomeko anao 30 minutes farany ela volango fo. Amponjanao niany. Fanjakagna mangalanao niany e, gendarme police e. Non, misy manao zay na vola 50 millions banjo, 20 millions faut quoi tatra anjo. Zay zo za mila migadra zo io za tsy andefitra mivolana akagny izy mila migadra zo commissaire renao zay regny izy mila migadra zo io za fa tsy andefitra amin'ny raha jiaby zay fa ela za zay nandefitry direct efa migadra izy zo io. Salama rianaka. Salama. Pasteur Leonard andeha hitondra filazana vaovao aminao. Karibu mipetrapetra. Merci. Voalohany misotranao nandray agnisan'ny mpampian'Andriamanitra mihinanao dia hiarika vavaka misotranao zay Andriamanitra Tarimasy nihitananao zay navitany ty mpanomponao ty nandray zahay andeha hitory teny hito aminazy ty ingany hitondra fivanga aminazy ty hitondra fibebagna aminazy koa zegny amen. Bon misafitra Andriamanitra zegny tiany ampita aminao zegny natongavako aminao amty andraniany ty agnisan'ny iraka Andriamanitra avy takagny za zao ny teny izay tena Andriamanitra ampita aminao niany ty raha ohatra atsika olombelo agnisan'ny zava-banjanahary atsika i dikan'izay mila mahay mifandefitry indrindrandrindra amina resaka vola matety tsy mampifankahazo olo indrindrandrindra amin'ny havagna fa atsika mila mahay mifandefitry izy koa fa misy problème zegny tegna hoe mila mitandrigna atsika mila tegna hoe mitandrigna mafy mba afatsika manova zegny fiainana mandraky zay zegny azonao izy ka zegny maheza mifandefitra atsika amin'ny fiainana izegny ny afitra tian-Jagnahary andeha ampita aminao niany ty izegny ny natongavoko eto niany ty iraka Zagnahary avy tambony tagny za tonga eto magnan'izay mila mifandefitra atsika raha ohatra vitinao ilany ke avy jobo agnaty hafo tegna hoe matsiaro mamay digninao sa tsy digninao izy mais iry firmandraky zay aleoko tsy jobotsika paradisa Odi. azonao izy Ogabe. Zo no anavy amizay zo tsay rano ampitraro ino amizay solution anao zao miny tsy izy amiditra amin'ny affaire-nandre io raha pasy ity affaire-nay roy ty affaire-nay roy ty ino amizay zegny raha tianao atao zao nino a zay mahalegny za zegny amonomonanao antramona karato Ke tegna naviko tsy ny mangataka famelomana za. volanaka amizay azonao ndraiky to tena ataoko taminao takeny hitanao le arabaka tsy mazava aminao ty zao ty nananko vola 5 millions 5 millions anaty 5 mois tsy mety vaefa koa bon rianaka amin'ny resaka vola igny matetiky zegny tegna tsy mampifankahazo atsika olombelo izy ny volagny takeny any am-paradisa hagny bebe ny vola 5 millions zegny ny vola omanin'Andriamanitra aminao dikan'izay tokony mahay mihavagna mifamelandre ka ino solution volanaka aminany zao ty bebe ny vola 5 millions zegny ny vola omanin'Andriamanitra agny am-paradisa akagny lasa ampivagna ndre agnatin'ny afo be le nyteneniko takeny ilay vola zegny raha ohatra tsy mahay mifamelandre mila mahay mifamelandre zegny atonandre kagarakory volanaka karaha raha ohatra le volanaka tandrinesa malao za tsy miditra amin'ny fiainanandre fa tiako andre ilamy satria na za na izy na anao riandaka tokony ho tonga soamanjara am-paradisa agny ka zegny mipitra malao mianaka mipitra rahalazo mifamilahande za malao sy andefitra amizay mifamilahande za malao sy andefitra amizay ny taratasy efa hato tsisy tokony tsy fomba ampigadra izy
za mandeha foana rosa taratasy efa voasole ato tandrinisa raha atsika ambony tany fandalovagna ambony tany hety fa agny ny tegna hety vola zegny vitan'Andriamanitra ny manolo zegny amin'ny amareo ka zegny mahiresa raha fandraisan-tagnana taratasy courage atao zegny mba ino zegny tiana tongavana aminazy ty ino tiana tongavana taratasy ty i rahalahy ndraiky tegna fa isoragna izy mandefitra e isoragna fandiferagna fa za mba mangavy taratasy io mba natriaritsika zegny tena tonga atao amity taratasy ty satria avy amity zao ny mahatonga andre miady lavaky to aloha ty taratasy ty tonga de makasitrika fandrafo anao koa tsy nandeha zay zegny mila mahay fandefa tsika ohatra zegny zao izy agny amarainany zagnahary mahay fagagagnatsika agny am-paradisa akagny izy manolo taratasy vola bebe mantsika fa aloha iarivantsika iny afobeny fandraisan-tagnana ndeha ke misaotra hava koa tegna misaotra zao Andriamanitra mahita andre mahita magnoatra tena faly be Andriamanitra mifamena ohatra ke tsy raha naindro fa ke mangatadalina hely e za ndraiky mamangivangy matetiky ia za atao magnaraka iny ndraiky tsy ho izy e matokisa ia mandalo paster mila mahay famela tsika malava fiainatsika nafanatra ty tegna mila mahay famela tsika fa anao zao agna paradisaka miano manao vola ambonimbony 5 millions zay fampifatsika vitanao zay fa mangatadalana za e sotra betsaka sorana koa Zola Zola anao ka fa tipolily ka mo ambesa mo fa tigrosa anao za ndraiky tsy de sama tonga ohatra fa hitanao zay lahasa nafita koa igny ay tegna hoe kabaro 5 millions tsy hitanao zay za tsy hoe tsy anondro edy hoezy koragna ny raha pochon manto ke timba zazava anao say zaza segna tsy possible mbô sy asiava lasauce ndiana zala fe tsy possible raha magnani nafa ny asa natako anao diny doko fô tsy marandraigny tsary nisy raha nafidirana poso edy anao zao vio 5 kilos ty de 5 zava anao romy hely hoe bako anao za fanany ary fa azonao tsy fanavitra ny fiainana na fô io numéro anao koa tsy miova za perte numéro anao baka mbala izy koa lera za mitongoro hely Sérieux manafo